Okay, bia kɛ mal kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mɛn bä nyuɔth yɛ kä bia liŋ. Nɛy ti kɛ nɛy tin kɔn tin ci subscribe kä nɛy tin. Ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱th ɛn ta̱a̱ kɛ 99. Mi go̱o̱r gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö bi la̱t, bi subscribe ni ji̱n, jɛn naan go̱o̱r bi subscribe kä, bä kulɛ subscribe kä ji̱, yɛn nɛy diaal tɔ̱ ti bi subscribe yɔn. Gua̱a̱th ɛmɛ mi cɔw kä see all nyuɔth yɛn nɛy tin kɔn bä subscribe kä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛy ti kɛ nɛy tin kɔn bä subscribe kä kɛn diaal. Bä kɛ lɛl kɛn diaal ci mi nɛn yɛn ɛmɔ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn luäk na rɔ̱diɛn. Mi tëë kɛ rɔ̱diɛn mi ka̱n subscribe kä jɛ gua̱a̱th ɛmɛ, bɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ, bä subscribe kä jɛ. Ɛnɔ. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ kɛ nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti kɔn tin ka̱n subscribe kä kɛ. Bɛ nyuɔth ɣöö ɛŋa mi ka̱n subscribe, ɛn te cä subscribe kä nɛy diaal a ti. Mi nyuɔth ɣöö mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n ɛn video mɛ bi subscribe. Bäth mi subscribe ci kɛ channel ɛn gui̱n guɔ channel ɛmɛ. Bi subscribe kä, bä kulɛ subscribe kä ji̱ yɔ bä jɛ jek. Okay, lan ka ciɛk, ɛn mi tëë ram ci subscribe, lan ka ciɛk, dee yɛn kɛ nɛn gua̱a̱th mɔni, jɛn dan dee lar yɛ, bia tekɛ mal.